Man, yang penting diongkosin sampai kampungnya Tini. Man, diongkosin kagak? Kagak, Det. Bro. Udah kali main laptopnya, serius banget. Oh, seperti itu. Makasih Bang ya. Makanya tadi beli bubur kacang hijau aja, biar kagak nyangkut di tenggorokan. Baju perak nih sebenarnya modelnya bagus, tapi warnanya kagak bagus. Ojak juga bilang gitu, Mak, sama si Tati. Modelnya bagus, tapi warnanya kagak bagus. Dia tetap aja mau beli tuh baju. Kalau si Tati pakai baju ini, dia kayak mau nyanyi lagu dangdut. Kalau si Tati jadi penyanyi dangdut, dia bakalan terkenal nggak, Maya? Tati emang sebenarnya bisa nyanyi, tapi bukan nyanyi lagu dangdut. Nyanyi apaan, Mak? Kosidah. Stop! Nih, pokoknya gue nggak mau bayar. Kok nggak mau bayar? Lagian bawa motor ngebut-ngebut. Ada gajlukan kagak ngerem. Sakit nih. Tis, kamu nggak ngojek? Istirahat dulu atuh, Pak. Sini deh mampir ngopi dulu. Lho, Pak Haji, saya mah tergantung sintis. Kalau diajak ngopi ya saya ngopi atuh, Ji. Ya sok aja atuh, Pak, kalau mau ngopi mah. Nanti sekalian Tis bayarin. Iya. Lho, Tis, ini TTS siapa? TTS Cimot, Pak. Tadi Intis pinjam, tapi Intis bawa. Soalnya si Pur berantem terus sama Mimin di pangkalan kalau nggak Intis bawa. Bapak isi aja tuh ya. Soalnya, Pak. Di, ngapain lu di situ? Lho, Be, mau ngopi. Ah, ngopi di mari, di rumah gua aja gratis. Bener, Be? Iya, udah ikut gua buruan. Dih, kopinya gimana nih? Lu kasih aja sama si Tisna. Tis, buat kamu aja ya. Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cendol manis dingin. Dari mana lo? Ngider? Kagak, Det. Gue habis nyari tiket. Pacaran mulu. Siapa yang pacaran, Det? Itu lo nyari tiket. Tiket nonton kan? Tiket bis. Gue mau ke kampungnya Tini. Situ sok tahu sih, Det. Baju udah sampai pada buluk gini ya, Mak. Ya lu jarang beliin dia baju sih. Ya Tati juga jarang minta sih, Mak. Tati emang bini yang baik. Kagak pernah nuntut lakinya minta apaan, ini, itu. Iya, Mak. Kan dia paham. Lu pas-pasan kan? Bet, bro, lu berdua mau kagak nemenin emak bapak gua ke kampungnya Tini? Gimana, Det? Diongkosin kagak? Iya, Man, diongkosin nggak? Man, yang penting diongkosin sampai kampungnya Tini. Man, diongkosin kagak? Kagak, Det. Bro. Lah. Kak Cimot? Lagi ada temennya ya? Iya. Ada apa, Kak Cimot? Nggak ada apa-apa. Saya lain kali aja deh main kesini. Udah, Laras. Assalamualaikum. Kak Cimot, waalaikumsalam. Kenapa sih? Man, gua kagak bisa ikut. Kalau gua ikut, bini gua pasti ikut. Kalau bini gua ikut, Bobby sama Babe ntar siapa yang masakin? Ya elah, Det. Nah lu, Ndro, ikut ya. Soalnya biar ada yang buat ngomong. Gua takut sama bapak gua kagak bisa ngomongnya. Iya juga ya. Terus ongkos sama nginepnya gimana, Man? Soal nginep gampang. Ntar lo nginep di rumah sepupunya Tini aja. Lah ongkosnya? Ya udah gue bayarin. Tapi separoh ya. Oke, Man. Tapi saya telepon istri saya dulu ya. Anak istri saya harus ikut. Mana, Ma, yang mau dimasukin? Kalau yang ini udah kagak bagus. Ma mau luakin aja. Nje, Bu. Nje, ya wis. Hehe. Anak istri saya harus ikut, Man. Ya udah, gimana lagi, Bro? Daripada gue disuruh planga-plongo, orang ngomong gue kagak ngerti. Asik, Det. Saya jalan-jalan dong. Kalau lo pergi berdua, gue mangkal sendirian dong. Ma, nih Ma, bajunya udah selesai ojek rapiin. Barusan Mak telepon teman emak yang di panti asuhan. Baju-baju yang masih bagus, kasihin ke sono aja. Tempatnya di mana, Mak? Sini biar ojek anterin sekarang. Kagak usah. Ntar sore orangnya kemari mau ngambil bajunya. Yang mana ya? Ya, gimana sih, Jak? Nih, ya. Ini yang buat dikasih. Jangan lupa lagi tandain. Iya, Mak. Ntar ojek tandain yang mau dikasih ke tukang loak. Ojek karetin 2. Emangnya gado-gado pedes, kasih karet 2. Sur. Nggih, Be. Iya, Be. Bikinin gua kopi. Nggih. Lulu, Be. Jangan lupa atuh buat saya. Iya, ini gua mau mintain. 2 ya, Ti. Oke, Be. Oh, oke. Udah sana cepetan. Jak, lu lapar kagak? Iya, Mak. Gara-gara beberes tadi kan Mak kagak masak. Kita makannya beli aja ya. Ya udah, Mak. Sini Ojak beliin. Mak mau makan apaan? Kagak usah, udah Mak aja yang beli. Kagak usah, Mak. Biar Ojak aja yang beliin.